Не время для героизма. Ахӕм цыбыр документалон киноныв абон равдыстой Дзӕуджыхъӕуы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты йӕ бакӕсынмӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Киноныв систа ӕвзонг гварди. Ӕвдыст дзы цӕуы ӕхсӕз хъӕбатыр сывӕллоны. Сӕ уды фидардзинад ӕмӕ куыд хъӕбатырӕй равдыстой сӕхи алыхуызон ӕвӕстиат цауты. Зӕгъӕм, дыууадӕсаздзыд лӕппу Дзӕуджыхъӕуӕй Дулаты Сӕрмӕт йе мбалы фервӕзын кодта доны куы ныххауд, уӕд. Кинонывы хъуыды фӕзынд Координацион совет Ӕрыгон гвардийы сӕрдармӕ Денис Давыдовмӕ. Йӕ режиссер та у не мзӕххон Цхуырбаты Аланы. Документалон киноныв сисыныл бахъуыд ӕртӕ къуырийы. Стӕй йӕ равдыстой Каннӕты цы ӕвдай фыццӕгӕм дунеон фестиваль уыд, уым. Жюрийы уӕнгтӕ кинонывы мидис арф айстой, режиссер фӕнд кӕны дыккаг хай дӕр сисын. Кинойыл дзырд цӕуы ӕхсӕз сывӕллоныл, кӕд уын нӕ фӕтарстысты ӕмӕ зындзинады фервӕзын кодтой мӕлӕтӕй се фсымӕрты, сӕ хоты, се мбӕлтты ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ сӕ мах хонӕм гыццыл хъайтартӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг нӕ хонынц сӕхи хъайтартӕ, уымӕн ӕмӕ тынг ӕфсӕрмыгӕнӕгтӕ сты, фӕлӕ уӕддӕр махӕн нӕ Уӕрӕсейӕн, нӕ Ирыстонӕн сты тынг фӕзминаг сывӕллӕттӕ.